¿Sabías que la mayoría de cajas CVT fallan por falta de mantenimiento preventivo? Acá te dejo 5 señales para detectarlo antes de que sea tarde. 1. Zumbido o ruido extraño al acelerar. 2. Tirones o acelerones al cambiar de marcha. 3. Revoluciones altas pero sin fuerza real. 4. Retraso al arrancar o al retroceder. 5. Luz de check relacionada a transmisión. Si sientes alguno de estos síntomas, no esperes a que falle por completo. Reparar una caja CVT dañada puede costar miles, pero una revisión a tiempo puede salvarla. En nuestro taller usamos escáneres originales y fluidos para la CVT. Síguenos para más tips de mantenimiento. Síguenos para más tips de mantenimiento.